Mo ke hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu pea ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea heni ki he ngaahi angahala moletale ʻe fā ʻoku moʻua ai e siasi he ʻaho ni mo e kakai lotu he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e angahala moletale, lau ki he Katolika, angahala moletale ko e angahala taʻefakamolemoleʻi. ʻA ia, tau ʻilo kātoa pē ko e angahala ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni, kāinga, ko ʻetau talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia naʻe fakamānavaʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni pea ʻomai, ʻo tuku mai kiate kitautolu ke tau fai ki ai. Pea te u fakatātā ki heni. Manatuʻi e angahala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mōsese ko ē he toafa. Naʻe fekau ke ʻalu ʻo lea ki he maka, ʻalu ia ʻo taaʻi e maka. Pea neongo naʻá ne toutou kole ki he ʻOtua ke fakafoki, naʻe ʻikai pē hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoki. ʻA ia ko e talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻIkai ngata ai ka ko e angahala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Saula, meʻa tatau pē. Naʻe fekau ke ʻalu ʻo fakaʻauha kātoa e ʻAmaleki, tāmateʻi, pea ʻikai ke ne fai ʻe ia. Fakakaukau pē kuo ʻosi kakato e foʻi ngāue, pea foki mai ia. ʻA ia, naʻe ʻikai ke toe fakamolemoleʻi. Ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua ko e angahala moletale. Pea ʻoku ʻi ai e fā ʻi angahala moletale ʻoku moʻua ai e siasi he ʻaho ni. ʻOku lahi pē mo e ngaahi angahala kehe ia. Ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi angahala eni ʻoku moʻua ai hotau kakai mo e kakai lotu. Ko ai pē mo e kakai lotu. Pea ʻoku hanga ʻo poleʻi kimoutolu e kakai lotu ko eni ngaahi meʻa hangē ko e fakalotolahi mo e hā fua. Ke mou siofi e ʻū meʻa ko eni te u talanoa ki ai he polokalama ko eni. Koeʻuhi he ʻoku ou ongoʻi ko e ngaahi angahala lalahi eni ʻoku fihia ai e moʻui ʻa e siasi he ʻaho ni. ʻA ia te tau ʻauhia ai ʻo tō ki heli. Tatau pē mo kitautolu ko eni kakai lotu. Lava ʻe tautolu e ngaahi fuʻu meʻa lalahi he lotu. Fua e ngaahi fuʻu kavenga mo e hā fua. Fai mo e ngaahi fuʻu ʻaukai ʻo laulau māhina, ʻaukai Taniela, ʻaukai ʻEseta mo e hā fua e ngaahi fuʻu ʻaukai kehekehe ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke tokoni ʻa e ngaahi meʻa ko ia ki hono liukava ʻetau moʻui, ki hono liliu ʻetau moʻui, ki hono fakavaivaiʻi ʻetau moʻui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou talanoa atu ko eni ki he ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai e folofola ʻa e ʻOtua ka fakasītuʻaʻi ia, pea tala ia he ʻaho ni ʻe he kakai lotu, ko e meʻa foʻou tokua. Meʻa tatau pē he kuonga ko ē ʻo Hōsea, naʻe folofola ʻa e ʻOtua ʻia Hōsea ke lea ki he kakai puleʻanga ʻIsileli ke nau tafoki ki he ʻOtua, nau tafoki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka nau tala ʻe nautolu tokua ko e meʻa foʻou eni. Pea ko e konga lahi e ngaahi meʻa ko eni te u talanoa ki ai, hangē ia, hangē ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Ko hono ʻuhinga he ʻoku tuʻu pē he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo. Kapau ʻoku ke moʻua he angahala ko eni, ʻoku fiemaʻu leva ke ke tafoki, ke fakatomala, ke ke tafoki ki he ʻOtua. Pea ke kole ki he ʻOtua ha ivi. Ke fai ʻaki ke talangofua ki ai. He koeʻuhi he ʻikai ke lava ʻe hoʻo lotu ʻa koe ke fakahaofi koe mei he ngaahi fuʻu angahala lalahi ko eni ʻoku ou ʻamanaki lea ki ai. Ko e ʻuluaki, ʻoku mātuʻaki mahino ʻaupito hono tali ʻo e fakasōtoma he ʻaho ni ʻi he siasi. Pea ʻikai ke u foʻi he lea ki ai. Pea ʻoku ou ʻosi fakamahino kiate kimoutolu ʻa e mamafa kehe ange e fakasōtoma he ngaahi angahala ko ē. Ko e ngaahi angahala ko ē ʻoku teʻeki ai ke fakaʻatā ia, ko e fakasōtoma fakaʻatā. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kolo ia naʻe fakaʻauha ʻi māmani lau miliona, ko Sōtoma pē mo Komola naʻe fakaʻauha kinautolu ko e fakasōtoma. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ke tau lea ai ki he fakasōtoma. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku fakatokanga mamafa kotoa pē kitautolu ʻe Paula, pea folofola pē eni ʻoku ou tui ʻoku fakaongo atu pē polokalama ko eni, 2 Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he 10, ʻikai ke mou ʻilo ʻapē, ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻikai hanau tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻA ia, ʻoua ʻe tuku ke kākaaʻi kimoutolu ʻe he kakai ko eni ʻoku nau tala ʻe nautolu tokua, sai pē pea nau mimio, mimio, mimio e folofola, ʻo ʻalu e folofola ko eni, talamai hangatonu kiate kitautolu ko e fakasōtoma, ʻo ʻalu e tokua, ʻo ʻalu ʻo sai pē e fakasōtoma, ʻikai. Talamai pē ke ʻoua naʻa kākaaʻi kimoutolu, he lahi hono kākaaʻi e kakai ʻi he ʻaho ni, ʻi he meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ha feʻauaki, pe ha lotu ki he ʻaitoli, pe ha tono ʻunoho, pe ha moʻui fakapelepele, pe ha fai fakasōtoma, pe ha kaihaʻa, pe ha mānumanu, pe ha faʻa konā, pe ha kapekape, pe ha fakamālohi, te nau maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻoku kau e fakasōtoma. Ko hono palopalema, he ʻoku kei hanga, ʻoku kei tapui pē kiate kitautolu e feʻauaki, mo e taaʻi ʻaitoli, tono ʻunoho, moʻui fakapelepele, ko e mānumanu, faʻa konā, kapekape, fai fakamālohi. Ko e fakasōtoma ʻoku fakaʻatā ia. ʻO tala tokua ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke fakatomala e kakai fakasōtoma mei heʻenau fakasōtoma ʻoku fai. Ko hono palopalema ia ʻo e angahala ko ia. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou pehē ko e angahala moletale ʻoku moʻua e siasi. Kapau ko e siasi ʻoku ke kau ki ai, poupou ki he fakasōtoma, ʻoku ke moʻua mo koe ai. He ʻoku ke nofo ai ʻo foaki ho ivi ki ai, mo hoʻo paʻanga, mo e taimi, ki he kakai ʻoku ʻoku nau akonaki ʻaki kinautolu ʻa e meʻa ʻoku fehangahangai ʻaupito ia mo e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻikai te ke hao koe, neongo ʻoku ʻikai te ke tui koe ki ai. Pea ʻoua te ke tui ki he loi ʻa e kau faifekau, tala atu ki ai ʻoku tau nofo pē tautolu, ʻoku ʻikai ke tau tui ki ai, ʻoua. He ko e kau faifekau kotoa pē ʻoku nau nofo ʻi he uhouhonga ʻo e ngaahi siasi fakasōtoma, kuo pau ke nau tali ʻenautolu e fakasōtoma. Pea kuo pau ke nau fai ʻenautolu e mali fakasōtoma. Nau ʻosi hanga ʻenautolu ʻo fakahā te nau fai e mali ko ia ʻoku ke ʻiloange kuo ʻaonga kiate kinautolu ke fai. Ko ia, mahino ʻaupito ko e ʻuluaki meʻa ia, ko e akonaki ia ʻa e Tohi Tapu, fakasītuʻa ia ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni, ʻoua naʻa kākaaʻi kitautolu. ʻIo, moʻoni pē ʻoku tatau pē e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ē, ʻa e mānumanu mo e tono unoho mo e kaihaʻa, pea mo e tauhi ʻaitoli, mo e ʻū meʻa kātoa ko ē, nau tatau pē. Ko hono palopalema ko hono fakaʻatā e fakasōtoma ʻi he siasi. Pea ʻoku hoko ia ko e fakamalaʻia. Taimi naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Paula ko ē ʻo lea ʻi he siasi ko ē ʻi ʻAniteoke, naʻe ʻi ai e kau Siu ʻo fakaʻikaiʻi e ngaahi fakamatala ʻa Paula. Talaange leva ʻe Paula, kuo mou fakataleʻi e meʻa ko ē naʻa ku lea ʻaki, pea mou fakamoʻoni ai kimoutolu ki hoʻomou taʻetaau mo e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e ngaahi angahala ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ko e ngaahi angahala ia ko hono fakataleʻi, ko hono fakaʻikaiʻi e fakamatala ʻa Paula, fakamatala ʻoku fai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻo fakahā ai ʻe he siasi mo e kakai ko ē ʻoku nau fakaʻikaiʻi e meʻa ni, ʻenau taʻetaau moʻoni mo e moʻui taʻengata. Ko e angahala hono ua, ko e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine ʻi he siasi. Malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine ʻi he siasi. Ko tautolu lea pē ki he meʻa ko eni, tautefito kiate kitautolu e ngaahi siasi fakametotisi, Uēsiliana, ʻoku kei tauhi he Katolika Loma ē, ʻoku kei tauhi he ngaahi siasi Tonga ia e tukufakaholo ko ē naʻe kamata ʻaki hotau siasi, ʻa ia naʻe ʻikai ke malanga pe faifekau e kakai fefine. Toki kamata 1988, ko e ngāue e pule Siaʻatoutai ko Salesi Havea naʻa ne fai ko ē kimautolu ʻi Siaʻatoutai. Fanongo mai pē ki heni motuʻa ika. Kae kehe, ka ko e kamataʻanga 1988. Sio, tala e fononga mai e lotu ē mei he 1926, haʻu ai 1926, 1926, 1976, taʻu 150 e lotu kei pē ke malanga pe faifekau fefine he lotu ʻi Tonga. Toki mafuli pē siasi ʻo nau fuli he kau faiako naʻe kiʻi hala, naʻa nau hū mai ʻo mimio e akonaki ʻa e Tohi Tapu. Pea nau hanga leva nautolu ʻo fakaʻikaiʻi ʻoku totonu tokua ia ke malanga mo faifekau e kakai fefine. Ka ʻoku kei tuʻu pē akonaki ʻa Paula, 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 14. Meʻa ʻa e fefine, ko e tali akonaki pē, fakalongo pē mo fakavaivai ai pē, ko e fai akonaki, ʻoku ʻikai te u tuku ki he fefine, ʻumaʻā e pule ki he tangata, ka ke nofo fakalongo pē. Ko e ʻuhinga leva, sio ke fanongo ki he ʻuhinga. He ko ʻĀtama naʻe fua ngaohi kae kimui ʻa ʻIvi. ʻA ia ʻoku ʻalu ʻa Paula ia ke fakatupu, ke hokohoko. Naʻe hokohoko e ʻOtua fakatupu, naʻe ngaohi ʻa ʻĀtama, pea ʻange ki ai ʻe he ʻOtua e folofola ke ne akoʻi e fefine. Sio, naʻe teʻeki ai ke ʻatu ha fakamatala mai naʻe te pehē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange ha folofola ki he fefine. Mou ʻilo, ko ʻĀtama naʻe ʻange e folofola ʻikai te mou kai, te mou kai mei he ʻakau kotoa pē, ʻikai te mou kai mei he ʻakau ʻi loto ʻi he ngoue, e ʻakau ʻilo lelei mo e kovi, ka te mou kai ai mei ai te mou mate. Sio? Ko e ʻuhinga ko e fakatupu. Ko e meʻa eni naʻe fai ʻi ʻEfesō, ko e meʻa eni ko e pehē, naʻe taʻeako tokua e kakai fefine, pea he kuonga ʻo Paula, pea taʻefeʻunga, mole ma, pea ko e ʻuhinga eni ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he kakai fefine mafai faiako. Fanongo mai. Kapau ko e fefine koe ʻoku ke maʻu e mafai faiako, ko e ngaahi meʻa eni te ke faiako, faiako ʻi ʻapi ki hoʻo fānau, he ʻoku talamai ʻe he tohi Palōvepi, ko tautolu e mātuʻa, ʻa e tamai mo e faʻē, totonu ke hanga ʻo akonekina ʻetau fānau ʻi ʻapi, fakahinohino kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻAlu ki he siasi, faiako he lautohi faka-Sāpate mo e youth. Tuʻunga ʻoku ke, pea ʻai haʻo kiʻi group fefine, ke akonekina kinautolu, fakahinohino kinautolu ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻatā e malanga palōfisai ʻa e kakai fefine, ʻoku talamai foki ʻe he kakai, ʻō, ʻio, naʻe kau palōfita fefine he Fuakava Motuʻa. ʻIo. ʻOku fakaʻatā pē mo e malanga palōfisai ʻa e kakai fefine he Fuakava Foʻou. Ka ʻoku kehe e malanga palōfisai mo e fai akonaki. Hanga ʻe Paula ʻo fakamahino ʻaupito kiate kitautolu ʻi he 1 Kolinitō vahe 14. Pehē ʻe Paula mo fakataha mai e siasi, mahino ko e fakataha ko ē e siasi, ʻoku ʻi ai e kau fai akonaki ai, haʻu mo hoʻomou himi, haʻu pē ko e kiʻi hiva, pe ko haʻo akonaki, kapau ko e tokotaha fai akonaki koe, ko e faiako koe ʻi he siasi, haʻu mo ia ke ke fai mo fakalotolahi hono langa hake e siasi ʻaki e meʻa ko ia. ʻI ai leva mo e ongo faʻahinga ʻe ua, pehē ʻe Paula. Ko e kau lea kehekehe ai, lea tahataha. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke fakaʻuhinga lea kehekehe, pea ʻoua naʻa fai lea kehekehe ʻi he fakataha ʻa e siasi, lea kehekehe pē ko ē ʻi ʻapi. Ko e faʻahinga hono ua, kau malanga palōfisai, ʻai tahataha. Pea kapau lolotonga e taʻutu e kau meʻa ko ē, taʻutu e kau meʻa ko ē ʻi lalo, ʻoku maʻu fakahā ha taha ia mei he taʻehāmai, Pea tau toe tokotaha ko ē ʻoku lea ki ai, ʻoku mahino ko e malanga palōfisai ia ko e kakai naʻa nau maʻu fakahā mei Taʻehāmai. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe tuku ʻe he ʻOtua honau loto ke nau lea ʻaki. Ka naʻe siviʻi ʻenau ngaahi meʻa ʻe he toenga ʻo e fakatahaʻanga ʻa e siasi, ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku nau, ko e meʻa ʻoku nau ʻomai ʻoku fehangahangai mo e meʻa ko ē ʻoku ʻosi fakahinohino ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu mo e kau palōfita ko ē fakamotuʻa. ʻA ia, ʻoku ʻatā ko e ongoʻi ʻaku ko e malanga palōfisai ia ki he fefine ko e talaloto, pe ko ha vahevahe aʻusia, pe ko ha ngaahi meʻa pehē, ʻatā ia ke ke tuku ʻo fai. Ka ko e meʻa ko ē ki hoʻo, ko e lakanga malanga, ke malangaʻi, ke fai akonaki, ko e lakanga malanga, ko e lakanga fai akonaki ia ʻo e siasi. Kau faifekau, naʻe taha e ngaahi meʻa ko ē naʻe fili ai kinautolu ʻi Tīmote vahe 3, nau poto he fai akonaki. Nau hanga ʻo akonakiʻi e kakai ʻo e siasi. ʻA ia, ko e ʻaho ni ia, pehē foki e kau fefine, ʻō, ko e foʻi ngāue lelei eni ʻoku mau fai, ko e faifekau, pe ko e malanga he siasi. He ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea kimautolu. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea ʻa Mōsese, tautea ʻa Saula, ko hai kitautolu ke tau pehē tautolu tokua te tau talangataʻa pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, kae ʻikai ke tautea kitautolu ia ʻe he ʻOtua. ʻOku ou fakatokanga mamafa kimoutolu kau fefine. Mou fakafoki homou lakanga malanga, fakafoki homou lakanga faifekau ki he siasi. Pea ke foki pē koe, ʻoku sai ange ke ke maʻu e moʻui, hano ange ke maʻu ʻa māmani mo e fakaʻapaʻapa mo e hā e ngaahi meʻa loi ko eni talamai ko e ngaahi tukufakaholo mo e hā fua, kae mole ho laumālie. Koeʻuhi ko e angahala ko eni ko e talangataʻa ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fakaivia ʻa e Tohi Tapu ke fakahinohino kitautolu ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia, ko e angahala hono ua, angahala moletale hono ua, angahala hono tolu, ko hono fakaʻikaiʻi ʻo e ʻai veili mo e ʻai tatā ʻa e kau fefine ʻi he lotu. Taha eni e meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻaupito, ʻaupito. ʻOku kei fai pē ʻe heʻetau siasi Tonga, ngaahi siasi Tonga, e ʻai veili mo e ʻai tatā. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo hono ʻuhinga, ka ko hono ʻuhinga, ko e fakahinohino ia ʻa Paula he tukufakaholo naʻe tauhi he muʻaki siasi ʻi he 1 Kolinitō vahe 11 veesi 2 ki he 16. Pea ʻoku ʻomai ʻe Paula e foʻi ʻuhinga ʻe fā ai. ʻA e ʻuhinga hono tauhi ʻo e ʻai veili, ʻai tatā ʻa e ʻulu e kakai fefine he taimi lotu. Ko e lotu mo fai palōfisai, pau ke ʻai tatā e kau fefine, kae ʻoua naʻa ʻai ha meʻa he ʻulu e kau tangata. He ʻoku tau tuʻu fakataha he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo fakafofonga. Kae ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau tangata, kae ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Ko e ʻuhinga ʻe fā ko eni. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e hokohoko ʻo e nofo, e anga ʻetau fakanofonofo kitautolu he siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi. Pea ko Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e kau tangata he siasi, ʻo e kau tangata he siasi, nau ʻulu kinautolu ki he kau fefine ʻo e siasi. Mole ke mamaʻo ha pehē ʻoku māʻulalo ange ha taha ʻi ha taha. ʻOku ʻikai ke māʻulalo ange ʻa Kalaisi ia ʻi he ʻOtua, he koeʻuhi ʻoku ʻulu e ʻOtua ʻia Kalaisi, mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ke māʻulalo ange fefine he tangata. Ko e anga ia e fokotuʻutuʻu e maau, he ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua e maau. ʻA ia ko e ʻuluaki ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻai ai ʻe he fefine hono veili, hono ʻulu, hono tatā, ʻoku ne fakahā ai ʻa e fakanofonofo ko eni ʻo e ʻOtua ʻi hono siasi. ʻOku tau tangutu kotoa pē ʻi hono siasi, he malumalu ʻo e ʻOtua mo ʻene folofola, Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi, kau tangata mo e kau fefine ʻoku tau nofo, tau fakataʻane fakavaivai kitautolu ki he mafai ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, ko e hokohoko ko ē hotau ngaohi. Naʻe tomuʻa ngaohi e tangata, ko e langilangi ia ʻo Kalaisi, toki ngaohi e fefine maʻa e tangata. Mole ke mamaʻo ha pehē ʻoku mole e langilangi ia ʻo e fefine ko ē naʻe ngaohi maʻa e tangata. Ka ʻoku mahino ai kiate kitautolu ʻa e fakanofonofo pea mo e maau ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua he kamata. Pea ʻoku pehē leva ʻe he fakamatala ʻa Paula, ko e tangata ko e langilangi ia ʻo Kalaisi. Ko e fefine ko e langilangi ia ʻo e tangata. ʻA ia, ʻufiʻufi leva e ʻulu ʻo e fefine ia, kae tuku ke fakalangilangiʻi pē ʻa Kalaisi ʻi he siasi. ʻA ia, ko e anga ia hoʻo fakalangilangiʻi ʻa Kalaisi ʻi he siasi, ko e fefine, ko hoʻo ʻai ʻa e ʻufiʻufi ʻi ho ʻulu he taimi ʻoku tau fakataha ai ʻa e siasi ke fai ʻetau lotu. Ko e taimi ʻoku tau pehē ʻoku fai ai ha lotu ʻi ha feituʻu pea ke ʻai ʻufiʻufi, koeʻuhi ke ke lotu, kae tali hoʻo lotu. Fakalangilangiʻi hotau ʻOtua. Ko hono tolu, ko e kau ʻāngelo. Ko e kau ʻāngelo, ko nautolu ia ʻoku nau fakapapauʻi ʻoku fai ʻe he kakai kotoa pē folofola hotau ʻOtua. Talamai he Saame 143, ko e kau ʻāngelo, ko e kau toʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻoku nau fai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau fakapapauʻi ʻoku maau, ʻoku fai ʻe he kakai ʻo māmani. ʻOku sio maʻu pē kau ʻāngelo ʻo fakapapauʻi ʻoku tau fai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kau ʻāngelo ē. ʻOku nau fakaʻamu e kau ʻāngelo ke sio, ka ko e fefine, ʻoku ke ʻai ʻufiʻufi ʻi ho ʻulu, ke ke hanga fakaeʻa ʻa e langilangi ʻo Kalaisi ʻi he siasi, ko e ʻulu ia ʻo e siasi, ko e ʻOtua ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi. Ko e ʻuhinga fakaʻosi ia, ko e ʻuhinga hono fā, ko natula. ʻOku nounou e ʻulu e kakai tangata, meʻa pē ʻa eni ʻoku ʻai ʻulu loloa e kakai tangata, ʻoku sio ʻi Nuʻusila, ʻai kiʻi fakahikuhiku, meʻa ʻoku talamai ʻe Paula, ko e meʻa fakamā ki ha tangata ke ʻulu loloa. Sio, lau e Tohi Tapu. Ka ki he fefine, ko e langilangi ia e fefine. He ko e anga e natula leva ia ʻo akoʻi kitautolu, ko e ʻuhinga e ʻulu loloa e fefine, ko e feituʻu ia ʻa ia ʻe veili hono ʻufiʻufi hono ʻulu, he taimi ʻoku tuʻu ai he lotu. Meʻa ʻoku tuʻu ai hoʻo louʻulu, ʻoku ʻikai ko e louʻulu ʻoku ou ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo kātoa hoku louʻulu, ʻoku ʻikai ke u tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku ou fakalāngilangiʻi ʻaki ʻe he ʻOtua hoku ʻulu poko. Ka ko koe fefine, ʻai ʻe koe ʻufiʻufi ʻi ho ʻulu, ke ke tuʻu ʻo fai ʻaki ia hoʻo lotu he ʻao ʻo e ʻOtua kae tali hoʻo lotu. ʻA ia, ko e tali ʻa e fakasōtoma, tau tali ke malanga mo faifekau kakai fefine, fakafisi kakai fefine ke ʻai veili. Faingataʻa ʻaupito ki ha kakai ia. Ha kakai ia ko e siasi, ko e siasi ko ē ʻoku ou tauhi, ʻai veili e ʻulu e kakai fefine ʻi he lotu. Pau lahi pē mei he ngaahi siasi pē ʻoku nau fai pē ʻaho ni. Ko e tukufakaholo mo toko. Ha kakai ia ko e kakai tamai, ko e kakai Tonga pē naʻa nau haʻu mei Uēsiliana, tamai nautolu toko ko e meʻa foʻou ia. Ko e meʻa foʻou ia. Ko e meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu ʻoku tonu ke tau fai. Ko e fakaʻosi, ko e meʻa eni ʻoku ou fakatokangaʻi ʻalu ke fakalalahi he ʻaho ni, ʻa e konā ʻa e kau faifekau, ʻa e kau mālohi. Pea nau hanga ʻo uki ai ke konā mo e kakai ʻoku nau tauhi. ʻA ia, ʻoku tautefito eni ʻoku fakatokangaʻi e ngaahi kau faifekau ko ē pē ʻoku nau nofo he ngaahi siasi toko, ngaahi siasi pālangi ia toko ʻatā pē e konā ia. Manatuʻi ko e palopalema ʻa Paula ia ʻa e kava mālohi. He ʻoku ne faleʻi ia ʻa Tīmote ke ʻoua te ke inu pē vai kae ʻai mo ha kiʻi meʻi uaine koeʻuhi ko ho kete. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ia, ko e palopalema e uaine. Kau pālangi ʻoku nau ʻai kiʻi ipu ʻe taha, ipu ʻe ua, pea tuku. Kau Tonga, palopalema he ko e tau inu ʻe tautolu hina uaine ʻe valu, pea toki mahino, toki ongoʻi ʻe tautolu, kiate kitautolu tokua ʻoku toki feʻunga. ʻA ia, ko e palopalema ʻaupito kiate kitautolu ia, ʻa e inu kava mālohi, pea ko e meʻa ʻoku ou pehē ai, tonu pē mo kitautolu e siasi, mamaʻo ʻaupito pē tautolu mei he kava mālohi, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻalu ke lahi ʻaupito. Sio ki he fakamatala ko eni ʻa Paula ki he lakanga faifekau, ko hono tonu e faifekau pule, taʻemele, husepāniti fefine taha, tokotaha fakaʻehiʻehi mei he konā. ʻIo. Fakaʻehiʻehi mei he konā, kuo anga fakamaʻumaʻu, maau ʻene tōʻonga, faʻa fakaafe ʻaunofo, poto he faiako, ko e tokotaha ʻoku ʻikai uaineʻia. Sio, tuʻo ua hono ʻai, uaineʻia, mo e faʻa konā, mo e konā. Sio, ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻo e taau ʻo e faifekau mo hono lakanga. Meʻapango te sio kita he ʻaho ni kau faifekau Tonga ko eni ngaahi siasi pālangi, taʻutu mo e ngaahi puha uaine mo e puha pia ʻe fiha. Hangē pē te mou ongoʻi mā kau faifekau. ʻOku ʻikai ke totonu ke pehē kitautolu ko e kakai, kitautolu ko e kau faifekau. Tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Paula, ʻEfesō vahe 5 veesi 18, ʻoua te mou konā he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalusa he fai pehē, ka ke fakafonu kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua te mou konā he uaine, ʻoku ʻi ai e fakalusa. Mou sio, ʻoku mou hanga ʻo fakaafeʻi mai e fakalusa ki he siasi, ʻo mou konā ʻaki e uaine. Moutolu kau faifekau, moutolu uki mai, moutolu mo e kau malanga, ke nau ō mai mo ʻenau fānau, ke mou konā. ʻIkai ke pehē, ko e taha ia e angahala moletale ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Talangataʻa ia ki he folofola hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou uki kimoutolu, kapau ʻoku ke fanongo mai ki heni, ke ʻalu ki he lotu, pea ʻoku ʻikai ke ʻai veili e lotu ʻi homou siasi, ʻalu koe mo haʻo veili. ʻAlu pē koe fefine mo haʻo veili, ʻai ho veili pea ke ʻalu ki ai. ʻIo, ʻe siosiofi koe ia, pehē naʻa ke puke, pe ko e hā e faʻahinga meʻa. Ka ke ʻai ho veili ʻo ke ʻalu ki he lotu. Koeʻuhi ke ʻilo ʻe he kakai ʻoku ke talangofua koe ki he folofola hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻe fā ko eni ʻikai hao ha taha. Pea ʻoku ou lea pehē kāinga, he ʻoku ou ʻilo ʻe lea mai e niʻihi ʻo fakaloiʻi e meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke mou ʻilo. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻi he ʻaho ni ke siviʻi ʻaki ʻetau lotu. Ke lava ʻe koe e ngaahi meʻa ko e ʻaukaihā fua mo e ʻaukaihā, ka ʻoku ʻikai te ke lava ʻe koe ia ke ke tuku hoʻo malanga ʻa koe fefine, pe te ke fakafoki hoʻo faifekau, ʻoku ʻikai te ke lava ʻe koe ke ke ʻai haʻo veili, ʻufiʻufi ʻaki ho ʻulu he taimi ʻoku ke ʻalu ai ki he lotu. He ʻikai te ke hao koe he fakamaau ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke hao ʻa Mōsese. ʻIkai ke hao ʻa Saula. Mo meʻa ʻe kuonga Noa. ʻOku ou tui pē naʻe fakakaukau ki ai. ʻA e langa ʻe he tangataʻeiki e fuʻu ʻaʻake, ʻoku ou tui naʻe hangē ʻoku ngalingali vale ʻa e talangofua ki he ʻOtua he kuonga ko ia. ʻIkai ko ia? ʻE hangē ʻoku pehē pē meʻa, ngalingali vale ko e talangofua ki he ʻOtua, ko e ʻalu ʻo fakafoki hoʻo malanga, pea ke ʻai veili ho ʻulu ʻe koe fefine, pea ke ʻalu ki he lotu. Hangē ʻoku ngalingali vale. ʻIkai ko ia? Pe te ke hiki mai mei he siasi fakasōtoma ʻo ʻalu ki he siasi taha. Ngalingali vale. Naʻe pehē tofu pē kuonga Noa, siʻene ngaahi ʻaʻake. Naʻe pehē tofu pē ʻa e ʻalu ʻa Lote ʻo lea ki he kakai ko ē ʻi Sōtoma, ki hono fāmili mo hono ngaahi ʻofefine mo e fānau tangata naʻe teu mali mo hono ngaahi ʻofefine ke nau tafoki. Naʻe hangē pē ʻoku ngalingali vale. ʻOua te ke pehē ʻoku fakamā hoʻo talangofua, ke ke talangofua koe ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke ke hao mei he houhau ʻa e ʻOtua. Tokoni mai ke mau talangofua pehē, ke mau hao mei he houhau ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.